Cerddwch mewn llinell syth. Cerddwch mewn amser efo pawb arall. Edrychwch syth ymlaen. Peidiwch ag edrych i'r ochr. Dilynwch eich arweinydd bob amser. Ymarferwch eich sgiliau brwydro. Cofiwch ddefnyddio eich tarian. Edrychwch ar y gelyn. Defnyddiwch eich dagr. Gwrandewch am gorn yr uned cyn stopio.